Khai le guai, Happy Sabbath ci-in ah, masa in ah leitung mun tuam gam tuam a om Zomi Adventist kuamah peuh tungah ka taklam khut tawh hong nohset masa ing ei. Na tho ta uh hia guai, tho ta uh la tu-in ah Sabbath ni a sagih veina bang hi ta mate. Hih bangin ah hunte zat theihna Topa hang bek mah hi cih masa in hong gen nuam mah, hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hun sia kawmkal ah tuni-in ah lungkhamna dahna mi tampi takin tuak mah taleh eite in ah tua bangte a kihel kha loin mate. Hih bangin ah mai Sabbath ni in ah ama thu nungtate gen thei dingin ah Topa in ah hun hoih hong muhsak manin ah i Topa min phat masa hang. Kei pen Mission News gen ding ka hih manin ah thu tampi gen kei ning in ah masa in ah khuai a kei guakin sa phot dih ning ei guai. Sa khawm ni maw? Zani tuni a kikhel ngei lo cih Topa min phat khawm ni. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Khuakhal hun hong khengin guahmalte hong kiat ciang Topa na hoihna ka mu hi. Buhvuite hong kuai-in a lak hunte hong tun ciang Topa na thumanna ka thei hi. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Tukhunte hong khengin guahtuite hong kan ciang Topa na thumanna ka mu hi. Bana meilum hong thengin phuitong pakte hong pak ciang Topa na thumanna ka thei hi. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel lo, na thumanna kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel lo, na Kuamah na kikhel lo, nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem Topa aw. Zani tuni kikhel ngei lo i Topa hong itna a za mimal kim in ah i tan ciat ding Topa na thupha hong piaksak ta hen. Masa in ah tuni hun khempeuh Topa na hong ompih nadingin ah ki-apna nei masa ning. Minthanna vangliatna tawh kidim vana mangkung biak Topa, nangmah hoihna Topa tuni zani kikhel ngei lo a tawntung a hoih den Topa nangmah na hi hi. Tuni-in Topa nangmah hoihnate hangin ah hih bangin ah hun nuam nong ngahsak man Topa lungdam ung ei. Tuni-in Topa na Sabbath ni-in ah kote ut bangin Topa gamta kampau lo-in ah nangmah deihna bang tawh kituak thu le late genin Topa ka hihna khempeuh uah nangmah nong kithuahpih inla, tuni-in Topa na thu nungtate hong kitangko na deih zong Topa, missionary-te a kipan Topa nangmah na lesson-te a kipan ka hun khempeuh nong kithuahpih ding uh teh sihna pan a hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min suangin lungdam ko kawmin kong ki-ap hi vana mangkung biak Topa Pasian aw. Amen. Tu Sabbath, May kha ni nih hi-in ah a thulu pen khensatna hoih lo khat cih thulu hi-in ah Poland gam ah thupiang mah hi, nungkal a tawh kibang hi maw, a pianna gam Poland gam hi-in ah, a thu pen Pastor Marius le tangval khangno sagih i tangthu cih hi-in ah, hih Poland gam ah khangno sagih pen guihtheih khamtheih tawh kidim in ah amau nuntakna sia mahmah in ah tua leh tua bang teng tawh amau hong kiman in ah thong hong kikoih hi. Hong kikoih ciangin ah pastor pa in ah amau zong Pasian thu lunggulh kik in ah pastor pa hih Marius tawh kimu in ah pastor pa in zong ama hih theihna bangin ah a khuan khawng ngetsak zel in ah, kha khat bang Pasian thu Bible study hong piakpih hi. Hong piakpih khit ciangin ah hih khangnote zong a lungsim uah, kituiphum ding bekbek a lungsim uah khentatna hong nei ta uh hi. Lawp mahmah in ah tua bang teng tawh hun hong paito in ah tua leh amau zong kituiphum ding cih pastor pa in khensatna muh ciangin ah pastor pa zong nuam lua in ah thongcing mangte kiangah a khuan ngetsak in ah Baltic tuipi ah tui kiphum dingin ah hong khensat uh hi. Pawlpi in ah camp khat bawl kawm dingin ah hong ngaihsun un ah tua bang teng tawh hun hong gel toto un ah pastor pa in zong thongcingpa kiangah, hih khangno sagih ta dingin ah khuan hong ngetsak in ah hih Poland gam ah thong kiate ahih leh, gentehna in ah kha khat bang thong kiat uh leh ni 20 bang a kiat khit uh leh a dang teng pen khuan kingah thei cih dan in ah seh thum suah seh nih bang thong kiat khit uh leh amau pen a khuan tua dan kingetsak thei mah ahih manin ah, pastor pa in tua bang a ngetsak ciangin ah thongcing pa in zong pia in ah ni 4 sung bek maw, ni 4 sung hi in ah ni nih pen camp a om ding, ni khat pen a paikhiat ni uh, a ciah ni uh, thong a tun kik ding pen ni khat hi in ah ni 4 sung a khuan ngah hi in ah. Tua leh tua mi sagih lakah mi guk bek thong kongcing pa in a pia sese a piak ciangah khangno khat zong tua mi sagih lakah lawm khat uh Jurek a kici tangval khat zong tua thu a zak ciangah lunglut lua in ah a lawmte tuiphum ding a zak ciang mah zong om thei lo in ah ka lai kei leh, kei zong bang le bang le pai ning ci in ah thong kongcing pa kiangah ngen in ah amah zong pai hi. Tua bang teng tawh lawp mahmah in ah pawlpi hon khat tawh pastor pa hong pai in ah, khangnote khat in a guitar pua in ah tua bang teng tawh meileng but a pai in ah a khualzin nading vuah, a camp pai nading vuah hong kithuah ngeingai uh hi. A vekpi un nopsa lua in ah la khawng hong sa un ah guitar khawng tawh mawte biakpiakna khawng nei to in ah tua leh a khualzin nading uh, a camp pai nading uh a lang a tun ciangin ah, hih Jurek pen ama thu a pastor pa kiangah la gen lo in ah ama thu a meileng tung pan hong tuaksim hi ci. Tuaksim in ah tuiphum dinga kigingsa pen tuaksim in ah a tunna kithei hiau nawn lo. Tua leh amau zong camp bawlbawl in ah Sabbath ni a tun ciangin ah tui kiphum uh hi, hih mi guk teng. Tua khit ciangin ah Sunday ni ciangin ah amau zong ciah kik in ah camp, thong sungah tun kik ciang vua Jurek pen om nawn lo. Tua thu a zak ciangah thong kongcing pa zong patau lua in ah a lai hih bang thu bang hang hiam ci in ah aman zong kan pah dingin ah thu hong pia pah hi. Tua leh tua bang teng tawh hun hong pai toto in ah hih Jurek pen nidang a kithuahpih ngei a lawm a gualte kha, hon khat tawh kithuah kik in ah a sanggampa ahi bangmah thei nai lo kum 17 khangno mikmek khat tawh zong hong kithuah in ah ama i kithuahpihna hangin ah a sanggampa zong zu ne in ah a upa tawh nuam hong sa gawp uh hi ci. Tua leh tua Poland gam Tawlkhuapi a cihna saklam khat ah pa huan khat ah a unau vua zu ne in ah kham cih tak kham in ah bangmah phawk lo laitak ah a om laitak vua a mai-ah zato siamah nu khat pai phei in ah, tua siamah nu in ah a lawmta ding apple hon khat puak in ah, tua puak ciang amau zong a gilkial ta hi ve. A gilkial ta in ah, tua siamah nu i apple puak pen duh goi in ah va sut phei uh. A hong na va sut phei in ah, a tua apple a lak bek tawh zong lungkim lo in ah, tua siamah nu pen hong buan gawp un ah, a buan khit tawh zong lungkim lo lai in ah a gawl hong mek uh hi. Tua teng tawh a siamah nu zong sisuk in ah, amau zong tua thu kizak ciangin ah palikte in ah leizon pai in ah, tua unaute gel Julie le a naupa hong zong pah un ah thong ah hong koih uh hi. Thong sungah kum 20 dan pia un ah, tua sungin ah hih pastor pa Marius in ah hong buaipih mahmah in ah kum 20 sung pen hih Julie hangin ah a lungkhamna tampi tak om hi ci. Bang hang hiam cih leh a tui kiphum lai ding in ah hih Julie pen zong pastor pa i zolna sungah pai ahih manin ah, pastor pa kingawh ahih manin ah, pastor pa in ah hih tavuan pen hong khan hi. Amah zong lungkham mahmah in ah zaw zenzen maw taw. Ken hih banga lungkham nadinga kei le kei tavuan kipia hi veng maw ci-in amah zong a cih nading thei lo in ah pastor pa pen hong lungkham mahmah hi. Tua teng a ngaihsut kawmkal in ah, pawlpi sung panin ah numei khat hong pai in ah, numei no khat in ah, pastor pa aw, ka sanggampa khat zu le sa tawh kidia in ah palikte khat tawh kithei hi, tua tak a om hi. Amah pen Lai Siangtho thu zong thei mahmah in ah, tua ahih manin ah en ei pawlpi in ah i huh theih ding hiam ci-in ah tua numei nu in ah hong gen hi. Tua hong gen ciangin pastor pa in zong va pai in ah tua tangvalno pa tawh hong kimu in ah, tangvalno pa min pen Tomek hi in ah hong kimuhpih. Tua le Lai Siangtho khawng hong kikum toto in ah, tua pa in ah Tomek in ah Lai Siangtho tampi zong thei takpi. Tua le Adventist pawlpi khawng ah biakinn khawng kikhawm zel. Kikhop zel in ah tua teng tawh a hun hong zang toto in ah Adventist mihau khat in ah tua Tomek pen a inn khan ah taihkhan khat hong koih, hong kem hi ci. Tua le tua bang teng tawh amah zong siapa in ah a omna pai zel in ah Lai Siangtho khawng sinpih zel. Tomek zong Lai Siangtho thu thei ahih hangin ah Pasian phat kawm napi in ahi zongin ah a kam mahmah tawh Pasian samsian a ngawng buabua thei zel hi ci. Tua ciangah pastor pa zong lungnuam lo in ah Bible study kipia lai ding ci-in ah hong om khawm zel uh hi ci. Tua le tua Tomek in ah bang thu hong dong hiam cih leh pastor pa kiangah, pastor pa aw, nang pen nuntakna nuam, na nuntakna sung bangmah buaina nawngkaina om lo, na nuntakna pen nuam mahmah ahih manin ah na innkuan sungah Topa hoih hi na cih theih man bek hi. Tua hangin ah Pasian a um hi teh. Kei ka hih leh ka innkuan sung uh nuntakna pen a gina lo dinmun pan a khangkhia ka hi uh hi. Ka nu ahih leh zu tawh kidiah khat hi in ah, ka sanggam teng le ka pa pen kumpite thumang lo migilo vive hi. Tua, kei tua kawmkal ah ka sanggamte in ah hong simmawh phabel lai in ah, a neu pen ka hih manin ah ka ankuang an ka nek khawng ciangin ah ka ankuang sung khawng ah cil khawng phihsak in ah tua bang teng tawh kei hong kisimmawh ahih manin ah kei pen hih bang teng tawh nungta ka hih manin ah kei ahi ci hi. Tua ahih manin ah ko innkuan sungah Topa hoih hi bang hangin ci thei ding ka hi hiam ci-in ah pastor pa kiangah haksatna teng a lungsim a om teng gen ciang pastor pa zong na sa lua in ah a lungsim a khitui luang kawm in ah tua Tomek pen a maitak hong en kawm in a cih nading thei lo in ah bang kidawl le hoih ding hiam cih nangawn pastor pan thei lo in a mai hong khing dipdep hi. Tua le pastor pan zong a lungsim na kawmkawm in ah Tomek i thu teng a i sut ciangin ah khasiat lua ahih manin ah aman zong thu hong kikuppihpih in ah lesson bang kikuppih hiam cih leh khensatna hoih lo, khensatna khat i neih laitakin ah hoih khat i khensat laitakin ah i khensat kei leh i nuntakna pen a sia lamah pai hi cih tawh lesson khat hong kikuppih hi. Tua thu hong kikuppih kawmin ah a beisa Jules i nuntakna teng hong phawk kik hi. Tua hong phawk kik ciangin ah Tomek kiangah, tu laitakin ah hih nang na dinmun pen hih Tomek tawh kibang hi. Tu laitakin ah Topa honpa gumpa na sa le khensatna na neih le khensat vet in kitui phum in. Ci-in ah hih Zurek i tangthu teng gen ah hih Zurek pen khatvei lai in zong amah zong nang bangin ah migilo hi in ah thong kia in ah tua bangin ah thong panin ah kitui phum dingin ah Pasian thu sangin ah a om kim lai amah ut lo in ah ka paina pan un ah hong kileh kik hi. Tua manin ah amah pen nuntakna sia in ah mi that in ah thong kum 20 bang kia hi ci-in ah amah i tangthu teng Zurek i tangthu teng hong gengen in ah amah bek sia lo in ah a naupa ahi, a naupa kum 17 a pha naupangno khat bangmah thei lo khat panta in ah tua tawh mi khawng that gawp hong that in ah thong kibeh lai uh hi ci-in ah pastor pan Zurek i tangthu teng a gen ciangin ah tua Tomek pen hong om thei nawn lo. A mai khing gawp, pastor pa i mai en in a mai khing gawp. Tua le pastor pa zong lamdang sa, bang hang tua na mai khing na hiam, Tomek aw hong gen in, a haksatna hong gen in cih ciangin ah Tomek in ah pastor pa hoih thei mahmah kei ci-in ah hong gawp in ah tua na mi gengen pa, Tua Jurek i naupa pen kei hing ci-in ah, Jurek in ah nasa lo in ah kap in ah pastor pa mai-ah a khitui teng tawh ngawng gep ngawng gawp hi ci. Tua le pastor pan zong tua thu a zak ciangin ah, aw, hih Jurek i naupa hi ve maw? Nidang a unau nih in ah mi that sia mah nu that a cih pen hi ve maw ci-in hong phawk kik in ah pastor pa zong a dip kuan ah bang hang hiam cih leh tua khan sungah amau siapa le tua pa bek om ahih manin ah hih pa in ah kei bang cih tam maw ci-in ah pastor pa zong khalau kawm in ah a cih nading thei lo in ah, tua bang teng tawh hong om uh in ah tua le Jurek zong a nuntakna kikhel in ah pastor pa aw, lau ken, bangbang cih lo dih hi. Tua na gengen pen kei hi ka hih manin ah ka nuntakna hih dan a om maw ci-in ah amah le amah a mawhna teng kipulak in ah pastor pa kiangah Topa in ka mawhna hong maisak zo lai ding hiam ci-in ah pastor pa kiang hong dong hi. Pastor pa in ah Topa in mawh maisak zawh loh ding mawhna pen nei lo hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah na sanggampa Jurek in ah a nuntakna a hoih lamah a khensat laitakin ah khensat ding a om laitakin ah a sia lamah a pai kik in ah nang a dingin ah tangthu hoih khat hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Topa na sa laitakin ah gumpa na sa laitakin nang zong khensatna khat tawh kituiphum inla na nuntakna kikhel le cin, tua hi leh na nuntakna siatna in hong tun lo ding hi ci-in ah pastor pa zong thanpiakna in i vuak i ngawng kawi in ah hong kap keu hi ci. Tua le tua zu nene hih Tomek i hangin ah mate, a lawm dangte zu nene nih hong piangthak in ah a thum vuak tui pastor pa in hong tuiphum in ah tua bang teng tawh hong om to uh hi ci. Tua le pastor pa in ah bang tangthu hong gen lai hiam cih leh Lai Siangtho mun khat hong gen in ah Isaiah lian 56, Isaiah lian 56 ah, Isaiah lian 56 a neu 6-na bang ci hiam cih leh Isaiah lian 55 neu 6 hi zaw ei. A kimuh theih lai-in Topa zong un ah amah a nai hong om lai-in ama kiang zuan un ci-in ah pastor pa in ah hih khangnote kiang hong gen lai hi. Tua ciang amau zong, siapa i gen teng hong lunglut un ah siapa in ah gen beh lai-in ah hih i tangthu pen kim khat pen ngaihsunsun lehang a siathuai vive ta, a huai lungkhamna vive hi-in ah ahi zongin ah hih siatna sung panin ah i Topa in ah ama hoihna hong musak in ah eite in ah ama i sepna i mit mahmah in i muhna hang hi ci-in ah i mu thei hi ci-in ah pastor pa in ah a lungdamna hih khangnote kiang hong gen hi. Hih tuni a gamdang tangthu i zak ding pen tua teng hi-in ah khangno sagih lakah mate hih Jurek nuntakna pen a sia nuntakna tawh nungta mah taleh ama i sanggampa ahi Tomek in ah nuntakna thak tawh nungta thei manin ah, khangno sagih in ah khangno kua in ah pianthakna, pastor pa tungtawnin hong ngah uh hi ci. I zakna tungtawn i biak Pasian in ah mimal kim tan ciat ding thupha hong pia suk ta hen. Gamdang tangthu zak ding tua teng hi cin tu-in ah, lesson lamah pai ni-in ah tu-in ah lesson siang hong makaihsak dingin ah Sia Daniel a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Hun sia kawmkal ah tuni-in ah Sabbath ni i tung kik thei a, biakinn ah kimu thei lo hi mah leng, Topa mi siangthote ama i hong piak Sabbath ni-in ah ei i inn tek ah Pasian tawh kizopna hun nuam Topa in hong pia kim tek ding hi cih lametna lianpi ka nei hi. Nung Sabbath ni-a i thungetsaknate Topa in hong dawng in ah a lungdam huai mahmah. Topa hoihna i muhkhiatte in ah bang hiam cih leh Nu Huai Cingte nuta zong ampang zato panin ah cidam in ah inn lam hong zuan thei ahih manin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah tangkhaino, tangkhaino, pute in tawlkhat hong kepsak kiau in ah tua zong cidam takin ah inn lam hong zuansak thei ahih manin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah zani kigin ni mate Sabbath ni hong tung kuan ta i cih a leh message a patauh huai mahmah khat hong tung in ah Sia Thang Khek in ah bang ci hiam cih leh, Sia aw, thungetna hong phawk un, ko innkuan, ko veng, ko omna operasi hong lut hi ci. In ah nung Sabbath ni pan ahi zongin ah Sabbath sim in ah nitak sim a i thungetsak ahi amau innkuan a dingin ah i thungetsak bang hang hiam cih leh amau omna building ah natna ngah mi a za a sim mukhia uh ahih manin ah lockdown in ah sikling tawh ki-um in ah kuamah pusuak thei lo in ah tua banga tawlkhatpi a na om uh hi a, a tua vai tawm a ven deuh ciangin ah gamdang mi permit nei lo tam ahih manin ah ci-in ah operasi zan a na na lut lai zang hi. Tua manin ah ko veng ah operasi hong lut hi, thungetna hong phawk un ci-in ah, a tua khit ciangin ah amau zong na na kisam ngei in ah, innkuan in ah mawtaw sungah hong guang khin hi ci-in ah, zong kipatau in ah thungetna a ciang a ciang pan kinei in ah, mate, i theihsa mah bangin ah, tua khit ciangin ah tawlkhat khit ciangin ah ki-contact thei pha lo in ah, lungnuam het lo in ah, ahih hangin ah UN card a sit Pasian huhna tawh nei ahih teh Topa'n lampi bawlsak in teh cih lunggulhna lianpi tawh thungetna na ap hi hang. Zan 11 khawng ciangin ah hong message kiaukiau in ah, na na lungkham lo kei un, Topa'n hong bawlsak ding hi, Topa'n lampi hong bawlsak ding hi, thungetna hong na phawk un ci-in ah, tua tak panin ah ki-message in ah, a UN card te hoih takin ah na na sitsak in ah, Topa i lam lahna le mate i thungetnate hong dawng in ah, zingsang lam nai 2 le a lang in ah cidam in ah inn lam na na ciah thei in ah, tuni Sabbath ni sun hun pen amau inn ah nuam takin ah na na tawlnga pek thei ahih manin ah lungdam hang. Hihte khempeuh in ah i pawlpi mite, ei zong ah mun tuamtuam pan a pawlpi mite, ei SDA leitung bup a Zomite i thungetna gah ahih manin ah tuni in ah note tungah lungdam thu hong ko hi. Bek tham lo in ah tuni in ah i Topa hoih a, koimah i pai thei kei a, mate, inn sungah i om phial a, khasum i sang kei ta zong in ah Jehovah Jireh i Pasian in ah i nek tawm ding hong pia in ah, pongman in ah i nek tawm ding mu bek tham lo in ah, i pawlpi sung mahmah panin ah zong Pamangte innkuan in ah veng nih veng thum, amaute i hih theih zahzah in ah panla in ah nek le dawn, antang, sathau, meh, aktui, mate, a tuamtuamte hong hawm ahih manin ah lungdam hang. Topa'n a zah tampi in ah thupha hong pia ding hi. Tua bek tham lo in ah kei kiang pan zong pastor khat in ah sum tawm khat hong pia in ah, a kisam zaw deuh pawlpi ah a om a leh tua na na hawm in a cihna tungtawn in ah ka na hawm a, 1000 val deuh khawng kihawm khin in ah, tun pawlkhat kibehlap in ah, mate, pawlkhat cian lai hi. Tua ahih manin ah nau an ding ahi zong in ah, i dam lohna tawh ahi zong in ah, nek le dawn ahi zong in ah a kisam i om a leh ana lo in ah kei kiangah hong gen un. A kisam bangin ah mapang khawm ding hi hang. I Topa hoih hi. Vana a leng vasate mawk kiat loh mah bangin ah, amah a bia a tate a nong ngawlsak lo ding a, hong kitasamsak lo ding hi cih pen i upna lian pen hi. Tua bek tham lo in ah thu hoih mahmah a lungdam huai khat bang om hiam cih leh, tu zing in ah message khat hong lut in ah, Sia aw, i pawlpi mite inn bangzah pha ding hiam ci-in ah hong dong in ah, inn 50 le inn guk pan inn 60 kim hi mai hang. Pasian huhna tawh hoih khop lai hang ka ci a leh, a thu hong tun teh a mi hong gen ning in ah, mate, Aussie lam panin ah bang ci hiam cih leh, tua leh ko innkuan in ah, innkuan khat ciang in ah antang ip nih ahi zong, mate, ka hih theih zah in ah ma hong pan sawm nung in ah, mai kal sung in ah hong gel nung ci-in ah lungdam huai thu za ahih manin ah lungdam hang. Eite hih bangin ah Malaysia lockdown in ah bangmah i sem thei kei ta zongin ah hong vak ding Elijah gam sungah amah bek a om lai-a, Topa aw, ka nuntakna hong la in, ka nuntakna a khiatna om nawn kei a cih laitakin ah va-ak Pasian in ah zang in ah ama adingin ah an nek tui dawn kisam lo in ah a sik mah bangin ah Pasian in ah mun tuamtuam ah ama mi siangthote nei ahih manin ah hihte lamah eite lungkham lo in ah Topa hoihna, Topa tungah lungdamna ko phapha ding hi hang cih hong gen nuam ing. Khai le, i thu masa tua teng hisak ni in ah, tuni in ah i lesson ding pen lesson ngana hi in ah, Lai Siangtho bek mah, Lai Siangtho bek mah, the scripture alone, ahih kei leh sola scriptura, mate, Lai Siangtho bek mah cih tua thulu tawh tomno khat kikum ding hi hang. En ah, Sia Lian Pau te zong in ah, Sia Kham Bawi te zong, mate, online panin ah kicing takin ah hong kikuppih-nate zong om in cin, tuni in ah a tom pian in ah zong kong kikuppih ding a, a kicing lo a om a leh zong hong telsiam mun. Lai Siangtho bek mah ci-in ah i kam nga ah bang om hiam cih leh, Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei thei hi. I Pasian thu in nungta a, guai, Pasian thu in a thu nungta ci leng tua leh a thu pen Pasian tawh omkhawm cihna hi mawk hi, mate. Gentehna in ah thu khat nungta cih pen a om hi lo ahi ve maw. Ahi hangin ah Pasian thu in ah nungta hi ci manin ah Pasian thu pen Pasian tawh omkhawm, mate. Tua zah in ah vanglian hi. Hebrew a lian 4 a neu 12. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, hun nuam, hun kilawm tak mai nangman nong pia a, nangmah adingin ah Topa Pasian, ka hih khop zah un ah citaknate Topa hong lak in ah, na Sabbath ni in ah nangmah hong biakpiakna hong nei hi ung. Nangman tuni in ah nangmah thuthuk ka kikupnate zong in ah Topa, ka hun ka vai khempeuh uah nangman nong ompih nang Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kei le, Pasian thu in ah nungta in ah gamtang. Lang nih a hiam namsau sangin a hiam zaw ci ve maw. Lang nih a hiam. Namsau i cih pen khanglui lai in ah gal kidona le amau a kikakuai nadingin ah a kizang hi in ah, tua lak panin ah a lauhuai diak pen lang nih a hiam namsau hi. Tem khat pen a lang khat hiamin a lang khat mawl a, mate, a mawl lam tawh kisat thei lo a, ahi hangin ah lang nih a hiam namsau ahi a le a lang nih in ah lauhuai hi. Lai Siangtho pen tam sim in ah tam hawmkhia leteh, mi tungah na a sep mah bangin ah, lang nih a hiam a cih mah bangin ah i tel dingin ah, nang tungah zong maw, nang tungah zong phattuamna tampi ngah ding hi teh, amah lang nih a hiam hi mawk hi ve, mate. Pasian in ah a semkhiate talent tawm pia ta leh, tam a sem tote, mate, ahihna ciangciangah a semte pen talent tampi pia semsem ahi ve. A za a ngaite in ah thupha tam a ngah banga amah in ah zong ngah to semsem, mate. Bang hang hiam cih leh ama thu in ah lang nih a hiam namsau bang hi, mate. Guh le tang kituahnate, kha le lungsim, guh le tang kituahna guhngek dongin a khenkhia thei hi. A lamdang hi, mate. Tua i taksa a genteh ciangin ah tua khempeuh pen a khenkhia thei hi a, tua khit bek tham lo ah mihingte lungsim ngimna le ngaihsutna zong thei thei. Mihingte Pasian i a thu in hi se ve maw, a thu in. Tua leh a thu pen Pasian tawh omkhawm ahih teh a, Pasian in a cihna hi ve maw. Nung deuh a zong i gen bang hiam cih leh, Pharaoh tungah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, tua bangin ah Pharaoh i kammal pen gen ahi ve. Ahi hanga Paul in ah tua pen Pasian gensa in ah Lai Siangtho in na na ci kik ahi ve, mate. Tua hi teh Lai Siangtho pen Pasian kammal hi a, tua Pasian kammal pen Pasian tawh omkhawm hi, mate. Tua pen i theih ding hi a, mihing lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei hi. Ngimna le ngaihsutna i cih pen, guai e, mi khat pen a mel i muh ciangin ah i muh theihna ciang bek hi a, mate. Psychology te in ah bang ci hiam cih leh, i mel tungtawn in ah za ah 60 bang a pianzia kithei hi ci pong mawk ahi ve maw. Ahi hangin ah a theih loh tampi tak om ding, mihing kibang lo mawk hi ve ang, mate. Satan nangawn in ah i lungsim thei lo hi. Maw, i ngaihsutna thei lo. I gamtatna tungtawn a tua hi ding hi, tua hi ding hi ci-a a upmawh ahi ve maw. Sikha pen na lau a le na zia tawh lang na hih teh a, sikha banga hong kinei ding ahi ve maw, dawi honpi khat. Lau kei leteh maw, na gamtatna tungtawn a hih pa bel hang ahih teh ci-a hong ngap lo lel ding ahi ve. I cihnopna bang om hiam cih leh, i lungsim ngaihsutna a thei pen Pasian bek hi a, hih Pasian a thu tawh omkhawm Pasian hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Kei le, Protestant te in ah Lai Siangtho bek ci-in ah upna tawh Lai Siangtho bek kibulpui. Roman Catholic upna in Lai Siangtho le tang upna ngeina gawmkhawm uh hi ci ve maw. Khristian ah pen Roman Catholic le Protestant tua gel a kikhen pen ahi ve mate. In ah Roman Catholic i cih ciangin ah, i theihsa mate, RCM te hi in ah, amau zong tam mahmah in ah, tuate i paizia hi a leh bang hiam cih leh upna bek hi lo in ah tradition ci-in ah ngeina khat, amau i sepna, a thunget a kiki na hi zong mate, amau i sep ding tampi tak om a, tua tawh upna tawh kigawm khop ciangin ah ci-in ah mate, tua bangin ah amau na na bawl a, hi mah leh Protestant te, ei Protestant te ci ni mate, tua in ah hi a leh Lai Siangtho bek cih pen i dinna hi. Protestant te kipuahphatna le kum tampi thuman lo a, a hilh Rom langdo ngamna thubulpi in Lai Siangtho mah ahi hi ci ve maw. Lai Siangtho. Protestant biakna puahphate in grammar le tangthu entel photin kuhkal takin khiatna mantak hong neisak uh hi. Protestant Reformation mate puahphatna a langdona, langdona i cih ciangin ah upna man lo tua, i muhna a kibang lo mate, Roman Catholic te upna panin ah tua langdo in ah paikhiatna panin ah Protestant hong pai in ah tua in ah Sola Scriptura maw, ci-in ah Lai Siangtho bek. Den a i cih tradition ngeina bu a tuamtuamte mate, tuate tawh kigawm khawm hi lo in ah Lai Siangtho bek pen eite i piciang hi cih mate, tua a kalsuanpihte hi hang. Tua khit ciangin ah hi takah bang ci hiam cih leh, Protestant i hihna tawh i upnate peuhmah Lai Siangtho bek mah bulphuh tentan ding hi hang ci maw. Protestant i hihna tawh ci-in ah hih tengah ka lungsim khat a hong lang kiau pen Protestant i cih ciangin ah na zai kik ahi ve maw. 1833 panin ah nih vei Jesu hong kumkik nading tua hong kiso in ah mate, 1844 panin ah tua takah Great Disappointment ci-in ah tua pen Seventh Day Adventist te hong piankhiat masakna hi maw. Tua laitaka Jesu a nih veina a dawn teng pen Protestant te hi a, Baptist om ding, Methodist om ding mate, tua hun a pawlpi tuamtuam panin ah hong paikhia hi a, tua lak panin ah Protestant i hihna panin ah Seventh Day Adventist a i dinkhiat ciang i lamdang diakna om ta hi mate. Protestant pen 100% kihi nawn lo hi ve. Kihi bang hileh bangci Sabbath thu bang Protestant ten na na sang nawn lo hi ve mate. A tamzaw in ka cihnopna hi in ah Protestant pan a eite RC panin ah Protestant hihna tawh eite i paikhia a, ahi in ah tua Protestant panin ah eite a tuam a a lamdang diakte hi hang cih tua ka gennopna hi zaw hi. Telsiam ni ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sunday ni ah i et ciangin ah Seventh Day Adventist te pen a cil a kipan laibu mite, Lai Siangtho um ngiat Khristian te ci-in ah kithei hi. Seventh Day te mate, Lai Siangtho mah kuhkal taka a sim a tua pen a hih theih banga a zuih sawmte mate. Mi tampi takin ah Advent a tel nai lo leh mate, hi, a na sang zo nai lo, a sung thu tak a tel nai lote in ah Seventh Day Adventist pen cult hi ci mawk ahi maw. Cult a cih ciangin ah upna paikhia mate, amau phuahtawm tawh a kalsuan tua bang hi ci. Ahi hangin ah tua hi lo in ah Lai Siangtho pen i bulphuh pen ahih zia tua kilang mahmah hi maw. Biakna phutkhak thu, mi ngaihsutna, tang upna cihte pen tua Lai Siangtho nuai-ah maw, dinsan neute ahi uh hi. Pawlpi in Lai Siangtho pualam pan upna tuamtuam le khiatdan tuamtuamte a om loh nadingin Lai Siangtho bek mah densanpi-in kipahtawi hi, ci ve maw. Tua pen ei Seventh Day Adventist te i upna mate, a tuamtuam panin ah i ngaihsut dan, tang upna, den a i cih mate, tang upna a tuamtuamte, tuate le mimal i san dan, kei san dan mate, gentehna in ah theologian khat, mi thupi khat i mimal i san dan, kei muhna, kei sanna tua hi ci, Lai Siangtho i a kituah lohna mate, Lai Siangtho tawh a kituak lohna om a leh tuate pen a kipaikhia hi. Lai Siangtho bulphuh zia pen hih tengah hong kilang hi maw. Korin masa a lian 4 a neu 1 panin ah 6-na i sim ciangin ah mate, tua takah a diakin ah Paul in ah a gukna ah a kigelhna khengvalin pai lo ding hi hang ci hi. A kigelhna khengvalin maw, not to go beyond what is written ci-in ah. Lai Siangtho kigelh a khengval a paina om hi mate. A tua i tun bat lohna zong om ding in ah, a khengval a paina om ding. Lai Siangtho pen Lai Siangtho bangin ah ahi cianga kalsuan ding cih pen, tua pen i let bulpi hi a. Tua a khengval in i cih ciangin ah bangte pha lo a hiam cih maw, hih tengah bang om hiam cih leh, a kigelh khengval pai lo ding i cihte maw, mun lui tokik a thupiangsate theihkikna kihel lo hi. Tua pen bang hiam cih, Mangte in ah archaeology ci ve maw. Tun Babylon khuapi lui pen archaeology ten to in ah, tua teng pan a na tampi tak muh bei ve. Mate, muh bei in ah tua bang, tua bang hi ci. In ah Lai Siangtho pen en puaseh ding in ah, a tua pen thupisak zaw ding in ah ci ahi zong mate. Tua van luite muhkhiatnate pen bulphuh zaw ding cih dan hi lo in ah, a tuate pen pai ding cih hi lo in ah, tuate khempeuh in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho tangthu ah pen a manna pen na na kawkkawk ding ahi ve. Tua pen khengval a paina hi lo ka cih nopna hi ve maw. Archaeology te ahi zong in ah, tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh, i Lai Siangtho kammalte khuavak hong tanin hong telsak zaw sop hi ci, tuate in ah maw. Tua den ah i cih, tua khit ciangin ah, Dead Sea Scroll, 1947 a, mate, Lai Siangtho savun zialpi Dead Sea gei a a muhte, mate, tangthu tua honpi khat thuman om ahi ve. Tua teng panin ah Lai Siangtho a manzia pen ki-proof to ahi ve maw. Tua khit ciangin ah hih takah khanglui kammal laibu, dictionary bu, Lai Siangtho thulu zon olna le Lai Siangtho khiatna laibute, hihte zong pen a khengval lakah maw, kihel lo hi. Tun gentehna in ah Lai Siangtho pawlkhat tawh study Bible ci in ah, tampi tak kibehlap ahi ve maw. Tuate pen paikhelhna hi lo. Mate, study nading, a zaizaw a i et nading, tuate zon olnate om, Lai Siangtho, tua khit ciangin ah kammal tawh kisai. Kammal tawh kisai, mate, gentehna in ah Lai Siangtho, tun ei Seventh Day Adventist a tamzawte in ah Manglai bang pen King James Version, Old King James Version pen hoih kisa tek ahi ve maw. Ahi hangah ka siate khat un bang ci hiam cih leh, King James Version hoih na sak vua leh New King James la un, bang hang hiam cih leh Old King James pen AD 1600 lai-a hi in ah, tua laitaka kammal pawlkhat tuhunte a kammal a kilehbulh ci mai ni maw, tuhun a i tel ding a, a tua a kilehbulh kammal pawlkhat om hi. Tua pen New King James in ah tua teng a kipuahpha, New King James a kibawl hi ci. Tua taka kammal lui om ding ahi ve maw. Tua bek tham lo in ah Greek ah original ah mate, tua taka cih dan a tua kammal hilhciannate pen tua khengval lam a pha lo hi ci maw. Tua huhna a tuamtuamte pen Lai Siangtho dinsan tawh a kituak hiam? Tua khit ciangin ah hih takah tuate pen kihel lo hi ci. Ahi hangin ah hih takah bang om hiam cih leh, tua i Lai Siangtho bu lehkhiatte zong muhdan tuamtuam, science lam khawng le thudang tuamtuamte pan huhna la uh hi. Maw, tua hi leh hih tengah tawmkhat i ngaihsut ding in ah, mate, i Zolai bek ah zong honkhat om ahi ve, mate. Bata pianna ah amau i muhna, tua khit teh cultural basis, mate, i ngeina basis khawng tawh bata pian uh om in ah, tua pen i telsiam kei a leh Lai Siangtho deihna tawh a kituak lo pawlkhat zong om kha ding ahih manin ah, tuate pawl pen i sittel phot ding kisam hi ci. Maw, sittel phot ding kisam. Tun nidang a ka gen theih bang om hiam cih leh, Sia Kam Khua Thang a original a bang pen, tua ahih manin numei in a nu le a pa nusia in, mate, a pasal beel ding hi ci ahi ve maw. Ahi hangah Lai Siangtho sungah en leng pen, tua ahih manin pasal in a nu le a pa nusia in a lawmnu beel ding hi ci ahi ve maw. A lawmnu tawh cling ci in ah, a lawmnu tawh, bang ci a, pumkhat suak ding hi a cihna hi ve. Tua pen i ngeina tawh a et ciangin ah tua amah in ah hong lehbulh ahi ve maw. Khialhna nam khat bel hi. Ahi hang tu laitak cultural background tawh i et ciangin ah i telsiam hun om ahi ve. Ahi hang tun ei kikhangto semsem in ah bang hiam original pen cih i tel nop ciangin ah tun amau zong damdam a hong kikhel to maw. In tun zong ZIV om ding, mate, ZIV om in ah tua khit teh, Sia Kam Khua Thang a om, tua khit teh Kop Topa, tua a tuamtuam om ahi ve. Manglai a bang pen version tampi tak om ding. Mate, tua tak panin ah bang hoih a hiam, bang pen kinai pen a hiam ci-a i sittel ding kisam hi ci ve. Maw, background tampi tak pen a khiatna hong tuam, hong paikhialsak. Ahih kei leh a thuk ding zah a thuksak lo hon khat om ding e maw. Tua manin ah tuate pawl pen i sittel ding kisam hi ci maw. Ina, Lai Siangtho bek mah upna in kiplet leng, upna lamah buaina khatpeuh a om ciang thuman Lai Siangtho le mihing tang upnate khentel i siam ding hi ci ve maw. Tua hi-in ah Lai Siangtho pen i pi ciangpi, mate, a man le man loh pen hih history te i zong in ah, tang upna, tanglai thute i zong in ah, tuate sangin ah Lai Siangtho pen eite in ah uplet peh i pi ciangpi hi ding hi ci. Martin Luther in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho in leitungah upna le lai kigelh dang khempeuh i bulpi taktak ahi hi. Mate, ei Khristiante a dingin ah tua a man le man loh pen Lai Siangtho tawh hi ding ahi ve mate. Gentehna in ah tun Darwin theory om ahi ve mate. Mihing pen tua bangin ah hong khangto semsem in ah, zawng bangin ah ki-om in ah, zawng bangin ah mate ki-om a, tua tak panin ah dingin ah kipai in ah, mihing pen zawng pan a a kikhangto semsem hi mate. Cih pen theory khat hong pai ahi ve. Khristian tampi in ah zong hong sang. Tua leh a man hiam? I et ciangin ah Adam le Eva Pasian in ah a bawl lai-a zawng limin a bawl hi cih om peuhmah lo ahi ve mate. Amaute um bawngsa in a pai in ah, singtung a tua bang tua bangin ah om hi cih om lo ahih teh a, Lai Siangtho pen i pi ciang ding i cih pen tua hi maw. Sawltak a lian 17 a neu 10 le 11 ah bang om hiam cih leh, Thessalonica, Berea mite pen ci, Thessalonica te bangin ah na um zungzung lo in ah, Paul i thugen hi lai mate. Paul pen tua laitak a thugen minthang, a thugente zong pen sia dang ning a dangte cih tham lo mate. Paul i thugen nangawn pen a man hiam cih in ah Lai Siangtho tawh sit tektek uh hi ci mawk hi mate. Tu hun ciangin ah thugen siam tampi om ding. Ei Seventh Day Adventist bek tham lo in ah mate, a dang tampi zong om ding hi. Tua tak panin ah thugente pen Lai Siangtho mah i ngaih kawm ah Lai Siangtho mah tawh a kituak hiam cih i sittel ding thupi hi ci mawk hi maw. Tua manin ah Berean khuamite in ah tua a sittel tektek pen tu in ah ei Seventh Day Adventist te in ah tua style la a i nuntakpih ding Lai Siangtho pen thupi pen hi ci mate. Tua i gen nopna hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho a kipumkhatna. Lai Siangtho pen khat veivei ciangin ah i telsiam lo om in ah a kikingkalh mate. Tua le tua pen tua ci a hiam cih lungsim a i buaina tampi tak om kha ding. Ahi hangin ah tua bang i lungsim a bang om hiam cih leh, a masa penpen a i Lai Siangtho sim pen Pasian humop hi mate. Timothy nihna a lian 3 a neu 16. Tua khit ciangin ah Peter nihna a lian 1 a neu 20 le 21 ah, tua pen Pasian humop mate. Lai Siangtho pen Pasian humop, eite puahphat nading ahi zongin ah, kamsangte tungah ahi zongin ah, amah in ah hummuam in ah Kha Siangtho tungtawn ah a piak ngiat hi cih pen upna i kiplet ding, tua tungtawn a na khat peuhpeuh pen decision mate, khensatna i neih ding kisam ahi ve. Gentehna in ah Lai Siangtho sang tampi tak ah Lai Siangtho thu i sin ding ciangin ah a masa penpen ah bang om hiam cih leh, presupposition ci-in ah i san masak penpen ding om hi. Bang hiam cih leh Pasian om a, tua in ah na khempeuh ama bawlsa hi cih pen i up masak kei a leh mate, tua tungtawn a damdam a i upnate hong khang a, i sinnate hong bang hong omto ding ahi ve maw. Tua hong picing ding. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho pen thuman khempeuh i a bulpi hi cih mate. Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian i humop hi cih i lungsim a i neih ding kisam hi ci maw. Tua hi-in ah tua Lai Siangtho pen eite up nadingin ah Lai Siangtho kipumkhatna maw, bangzah in ah thupi hiam ci. Hih takah Titus a lian 1 a neu 9 ah bang ci hiam cih leh, thuhilhna siangtho tawh hansuah theih nading, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, a nial mite kam thukkik theih nading ahi zongin, thuhilhna thu tawh kilawm dikna kam maw, na zui tawntung mi hi ding hi ci. Lai Siangtho pen maw, eite in ah mi khat i dotna mate, a dawnna, dotna i dawn nading, tua khit ciangin ah i hansuah nading, mate, tua khit ciangin ah dikna kammal i zat theih nading, tuate adingin ah eite in ah hih Lai Siangtho pen zang ding hi hang ci. Tua khit ciangin ah Timothy nihna a lian 1 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, keima sungah na zaksa, na ngahsa a pha hilhnate Khazih sungah a om upna le itna tawh na lenkip in. Paul in ah Timothy kianga a gen ahi ve maw? Keima sunga na zaksa, na ngahsa a pha hilhnate, Lai Siangtho tawh kituak mate, tuate khempeuh pen up a, tua i pom ding pen maw, tua in ah Lai Siangtho deihna kilatna hi ci. Tua in ah hih takah Lai Siangtho i thupitna mate, tua a nawmpi bang hiam cih eite in ah a thakin ah tel a, tua sung panin ah i zatsiam ding thupi tampi tak om hi. Thuciam Thaka Paul in ah bang ci hiam cih leh, Rom a lian 3 a neu 10 panin ah 18 sungah Paul in a gensuk zungzung kammalte i et ciangin ah ama thu tawh a gen hi lo in ah, ci ve maw? Ama thu tawh a gen hi lo in ah, tua tengah 10 panin ah 18te simsuk leng, tua pen ama i simnasa i Thuhilhsia a lian 7 a neu 20, Late sunga ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Isaiah sunga, tua teng kaikhawm a a na gensuk daudau na na hi zawzen ahi ve mate. Tua hi in ah hih Lai Siangtho in ah amah le amah mate kizomsak a, bek tham lo in ah thuhilhna le mate, amaute pumkhat ahih zia, khat le khat a kikal loh zia pen eite in ah hih teng panin ah thei ding hi hang ci maw? In ah Lai Siangtho, lai kungpu khempeuh in ah tu lai-a khentuam theih ahi lo, khentuam theih ahi lo, a nung a mai a kilem diamdiam thu thupite vive ahihna hong lak uh hi. Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak kikalah kithutuah lohna om peuhmah lo hi, ci ve maw? In ah Jesu nangawn in ah hun lui lai-a Lai Siangtho Lui-a mate, tuate khempeuh pen amah in ah lakik in ah tua bangin ah na na hilhkhol a, bek tham lo in ah tuate bek tham lo in ah a Lai Siangtho Thak sung nangawn ah zong pen mate, tua bangin ah kikingkhalhna, kilehbulhna khat zong om lo hi ci. Tua hi in ah tua tak panin ah i tel dingin ah Lai Siangtho mun khawng a kikingkalh dan khawng hong om ciang bang i cih diam, koi bangin i lemtuah thei diam? I lungsim khatah bang om hiam cih leh, i tel loh khat pen mate, i tel loh khat pen mun khatah tua ci-in ah, mun khatah tua ci hi ci-in ah, i tel loh khat pen, i Lai Siangtho pen kikalh mawk hi lo maw cih sangin ah mate, hih pen a kikalh bang si, tua ahih manin ah Lai Siangtho pen kikingkalh cih om lo ahih manin ah bangci danin ah kilem thei hiam, bang thu gen nuam hiam? Gentehna in ah a tua mun a tang khat tuak bek pen mate kikalh thei ahih leh tua i context pen bang hiam, ama i thubup panin ah bangci lak ding ka hiam cih pen i zon theih ding kisam ahi ve maw? Hih takah gentehna khat mate, gen pak leng. Luka a lian 23 a neu 43 ah bang ci hiam cih leh, migilopa mate, Jesu gei-a migilopa in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, na gam a tun ciangin ah hong mangngilh kei in, a cih ciangin ah Jesu in ah bang ci, singlamteh tunga gimpi tawlpi mah in ah bang ci hiam cih leh, tuni in ah nang kong gen in ah mate, tuni in ah nang kong gen in ah, kei tawh Paradis ah na omkhawm lai ding hi, ci-in ah gen ahi ve maw? Kei tawh Paradis ah na omkhawm ding. Tuni in kei tawh Paradis ah na omkhawm ding hi, ci ahi ve. Tuni in kei tawh, i Lai Siangtho ah ci mai ni maw? Hong ci-in ah, tuni in kei tawh Paradis ah na omkhawm ding hi, ci. Tua ni mah in ah Jesu la si ei mate, migilopa la si ci leh, tua khit ciangin ah Paradis pen mun dang hi peuhmah lo mate. Pawlkhat in ah bang hiam cih leh, misite kingakkhopna, thu um mite kingakkhopna ci-in ah, ahi hangin ah Paradis pen hiah Mangmuhna i et ciangin ah vantung maw, tua singgah, nuntakna singgah a omna mun ahih manin ah vantungah a cihnopna hi ve maw? Tua leh mi i sih khit ciangin ah vantungah kipai pah hiam? Vantungah maw, Pa kiangah eite pai pah hiam cih pen i lungsim ah question pi khat om ahi ve maw? Tate mi tampi tak Protestant ci mai ni, lawmte in ah a genna, i upna ka le i sih a le vantungah Paradis ah kitung hi cih pen upna khat om ahi ve. Ahi hangin ah hih takah Johan a lian 20 a neu 17 ah bang ci hiam cih leh, Jesu a thawhkik ciangin ah Mary in ah ngai lua kisa, Jesu pen va len, va len kei ve. Tuate ah Jesu in hong len, hong len kei in, tu dong ka Pa kiangah, a Pa omna pen koi teng, Paradise vantungah ka pai nai kei hi ci mawk hi, mate. Ka pai nai kei. Tua hi leh hua takah Paradise ah tuni mah in ah na om, i om ding hi. Hih takah ka pai nai kei hi ci. Bangci dan a hiam ci. I et ciangin ah, original a i et ciangin ah, Greek lai sungah comma om lo a, mate, ahi hangin ah tua takah i bata pian pen khial hi hang. Mate, tua teng panin ah bang om hiam cih leh, tuni in ah nang pen kong hilh hi, comma, mate, tuni in ah nang tungah kong gen in ah, comma, Paradise ah i omkhawm lai ding hi, i omkhawm ding hi. Omkhop nading, Paradise ah omkhop ding pen tuni a hilh. Ahi hangin ah i Lai Siangtho ah bang om hiam cih leh, tuni in Paradise ah i omkhawm ding hi ci mate. Tuate a comma bek in ah a lamdangpi khat hi in ah, Lai Siangtho pen kikingkalh ngei lo ahih manin ah tua pen bang hiam a reason, mate. Tua Thuciam Lui le Thuciam Thak zong tua bang tampi tak om in teh, tuate eite in ah i lungsim ah, sola scriptura, Lai Siangtho bek pen a man hi cih lungsim tawh eite in ah i kankhiat ding tua kisam hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho thu kician ci ve maw? Lai Siangtho thu kician mel lo hi leh Lai Siangtho bek cih ding kigen thei lo ding hi ci ve maw? Lai Siangtho pen hih takah en leng, Mate a lian 21 a neu 42, hih takah tampi tak Jesu kammal om ahi ve maw? Jesu in ah Lai Siangtho hun lui a, hun lui ci mai ni, amau hun laitaka ci leng pen Thuciam Lui bek om cihna ahi ve maw? Tua hun laitaka tua teng khempeuh pen amah in ah la ngekngek ahi ve. Tua thei lo na hi uh hiam, tua tengah, tua tengah tua kici hi lo hiam, a tawpnate bang ci, tua in ah ka thu gen hi. Tua hun lai a thupiang teng amah Jesu pen Abraham pian ma peka ka om khin hi ci te, aman nak theih lo ding e maw te. Tuate khempeuh, thupiang khempeuh tungtawn amah in ah mite na na hilh a, Jesu in zong Lai Siangtho zong sim kha mah inteh, ahi hangin ah a sim kei ta zong ama thu ahi te maw te. Ei thu, i biography pen i simsim kei ta zong lot ngah sam ding hi ve maw te. Tua hi te ah Jesu in ah tuate, tua mun ah tua, tua, tua ci hi lo a hiam ci in ah, tua bangin ah amah in ah Lai Siangtho pen tua bangin ah na na telkheh hi ci ve maw. Tua takah bang om hiam cih leh, Jesu in ah tua a genkikna tengah kammal thuk leh maw te, amah le a thei zaw deuhte i tel ding beka gen cih dan om tuan lo hi ve maw. Mi khempeuh Lai Siangtho i cih pen a simple pen maw, mi khempeuh i tel theih nadingin ah tua bangin ah amah in ah, Pasian in ah maw, na na zang hi. Hih takah bang om hiam cih leh, Lai Siangtho laikungpute in a kip tawntung Lai Siangtho thute peuhmah in lim kician khat hong lak nuam ahih kei nak leh, laimal om bang, laigual om bang lianin a khiat ding hi lel hi. A sungtawngah a kisel khinkhian, a mu, a thuthuk, telzawh loh thute pulak nadingin a hawngkheh tawm cih bang om lo hi ci. Lai Siangtho i cih pen U-shape. Ahi hangin ah Lai Siangtho ah bang om hiam cih leh limlahna, mate, limlahna, gentehna om ding e. Gentehna pen a tak hi sam lo hi ven, mate. Tua khit teh mangmuhna, mangmuhna zong pen ka mang in ah tuipi ka mu a, a ci a leh tua bang hi a, mate, ni khat ahi a leh tua bang hi a, tuate pen a tuam hi a, tua lo a dangte ahi a leh ahi bangin ah i san ding hi ci maw. Hih takah Review and Herald 2000, hih takah laimai 65, tua bang mah in ah eite in ah hih pen thuthuk hi a ci a kammal khat sung pana chehgawp ci mai ni. Tu hun ciangin ah mite kipil semsem ahih manin ah commentary, mate, commentary, ei Seventh Day Adventist in zong pen SDA Bible Commentary nei hi ve maw. Tua lo mimal theologian tampi takin ah commentary pen website bekah zong en leng tampi tak om ta hi. Tuate pawl zong pen i simna ciang om sam in cin, ahi hangin ah i pilvan ding bang om hiam cih leh, tua taka kammal khat ahi zongin ah tua tak pana thuthuk cih in ah telkheh gawp in ah tua Lai Siangtho i deihna panin ah paikhiatna, mate, tua tampi zong om thei hi cih tua in gen nuam ing. Na tel loh khawng a om hun ciang ngaihsun kik inla, nungtel kik sawm in. Nang phutkhak thute hangin nangmah bang a tel lo mite koi bangin ah na huh thei ding hiam? Lai Siangtho pen mate, thakhat thu ah i tel zia om ding, i tel zawh loh zong om ding, i khonung tel zong om ding ahi ve maw. Tua i khonung tel khat ahi zongin ah tuate pen mi khat in ah a na tel kei a leh bangci dan in ah hilh thei ding mate. Khatvei i tel loh ciangin ah lungkiat pah ding hi lo mate. Tua ei a diakdiak in ah Adventist te bang pen tuate khempeuh i tel nadingin ah a huh dingin ah a diakdiak in ah Ellen G. White writing mate, kamsangnu laite zong om ahi ve maw. Tua bangin ah tua tawh kihuh diamdiam in ah pangkhawm diamdiam in ah tua bangin ah eite in ah zang thei hi hang ci maw. Tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Wednesday ah Lai Siangtho in ah Lai Siangtho letkhia. Lai Siangtho khat pen a kitelcian nadingin ah maw, a kitelcian nadingin ah huataka mipilpa i kammalte ahi zongin ah, history te ahi zongin ah, tuate bulphuh hi zaw lo in ah Lai Siangtho khat a manna pen Lai Siangtho khat tawh maw, kikalhsak, kikalh ka cihte kidosak in ah tua bangin ah dingsak in ah maw, a mannate eite in ah lakkhia ding hi hang. A bulpi tawpah kipumkhat, a bulpi tawpah kipumkhat ahih manin ah amah le amah kiletkhia thei hi zaw hi. Tua bang kipumkhatna lo tawh ama khiatna a mankhia thei lo hi. Mun khat i khiatnate mun dang khatah kipulak ahih manin a kitel zaw dingin amah le amah kikhia thei kici hi ci. Amah le amah i cih pen mun khata tel zawh loh khat pen mate, tua pen mun khat panin ah a phi a kitel dingin ah tua bangin ah na na gen hi ci maw. Hi takah Luka 24:47, 44:45 i ci, i gen ciangin ah Jesu in amah kua ka hi ci-in ah Lai Siangtho sungah bangci gen hiam maw? Hih tengah 27 ah bang ci hiam cih leh Mosi le kamsangte khempeuh in ah, tuate khempeuh i gen pen a dang hi peuhmah lo, kei thu hi maw. Kei thu hi ci-in ah amah in ah tua bangin ah hihte khempeuh pen hong telkheh suk hi. Lai Siangtho amah le amah kiletkhiatna le Lai Siangtho hoihna hong musak hi. Tua bangin Lai Siangtho munte deidan het lo, ei khiat dante thuman cih lak nadingin khuikhawm zel ding hi hang. Lai Siangtho kammalte hoihtak ngaihsun phazaw in, mun khatpeuh khiatna lapak loin tua kammal omna laibu zong i ngaihsut kisam hi. A cih ciangin ah gentehna in ah text khat mate, kammal khat tawh eite in ah a kicinga lakpah hi lo in ah, tua takah a context mate, a bubuppi, a thulu khat, tua tak panin ah bang deih hiam cih mate, tua bangin ah eite in ah tel sawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah kammal a kitel lo pawlkhat om a leh mun dang khat panin ah a kitel cih bangin ah amah le amah pen hong kiphisin diamdiam hi ci. Rom a lian 15 a neu 4-na bang ci hiam cih leh Lai Siangtho sung thu om khempeuh pen eite thuhilh nading hi. Maw, Lai Siangtho sunga bangci sin theih ding ka hiam, i simkhiatna, i theihnate mate, tuate pen bangci danin ah eite in ah tenkhansa la thei ding i hiam, i nuntakna bangci metpih ding i hiam cih pen i theih nading hi ci ve maw. Ellen G. White i Education laimai 190 bang ci hiam cih leh Lai Siangtho sungah thu a kim dildel in kigelh a, Lai Siangtho le Lai Siangtho amah tehkak ding ahi hi. Tua kammalte a huamin en ding a, kizopnate zong i en ding hi. Pasian in leitung a ding ngimna bulpi, kidona lianpi ngimna le hotkhiatna ngimna khempeuh i sin ding hi ci ve maw. Ina Lai Siangtho, Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah tawh tehkak ding, a kammalte a huamin en ding, kizopnate bangci kizop a hiam cihte hoihtakin ah en ding hi hang ci maw. Upna thukhun khat lungngai-in misite omzia cih bang Lai Siangtho mun pawlkhat telkhia lecin a dang na tel lohte hangin paikhialhna om thei lo ding hi. Thulu khat tawh kisai mun om bangbang kaikhawmin simna bang hangin thupi mahmah hiam? Khai le, hih tengah thulu khat ahi zong mate, tua khat tungtawnin ah eite in ah hi lo in ah mun tuamtuam a tawh i tehkakna. Tun gentehna in ah rapture mate, rapture pen bang hiam cih leh Jesu guta banga hong pai ding a cih pen a tua teng pana hong kizai tosak in ah rapture ci-in ah i theih loh kal a Pasian thu um teng hong la ding in ah a um lo teng leitung a cian ding cihte zong in ah mate. Tua khit ciangin ah mihingte si, i sih ciangin ah i kha thu mate. Tua ci mai ni, upna a kibang lo. Ei Adventist te in ah bang hiam cih leh, tua takah i kha pen vantungah kahpah in ah Pasian min phat in ah, gentehna lawmte in ah van kongpi pan hong van mate, cik ciang hong tung ding hiam ci-in hong ngaklah mahmah hi ci-a la kiphuaknate zong Lai Siangtho sungah om lo a, mun tuamtuam ah i etna tungtawn in ah mate, hih misihna thute ei zong in ah eite in ah tua bangin ah mun tuamtuam ah te tawh maw, kido khawm lilia in ah ding in ah maw, tuate kikalh peuhmah lo in ah Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in ah hilhciansak ding cih tua pen eite i kalsuan nadingin ah thupi mahmah hi ci hong gen nuam ing. Thursday ni ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho bek mah le Ellen G. White. Ellen G. White. Mi tampi takin ah Seventh Day Adventist te na, Seventh Day na upnate uh ahi zongin ah mate, tuate Jesu a nih veina hong pai ding ahi zongin ah na upnate uh bel zong hi sam ven. Ahi hang kamsang Ellen G. White na nei uh mate, tu hun ciangin ah tua bang om thei diam cih dotna lianpi om thei hi maw. Isaiah a lian 8 a neu 20na bang ci hiam cih leh thukham le teci panna maw, thukham le teci panna te tawh a gen ahih kei leh amau sungah khuavak om lo, Pasian i thupiak, Pasian i ompihna om lo hi ci-in ah tel ta un ci mawk hi maw. Tua manin ah tuni-in ah kamsangnu i letkhinnate zong bang om hiam cih leh Pasian thukham, Pasian thupiakna tawh kituak hiam, ama nuntakna, ama kampauna, a thupiaknate, Pasian thukham i cih ciang thukham 10 hi lo in ah Lai Siangtho mate, Pasian i thupiakna Lai Siangtho tuate tawh kituak hiam cih sittel tangtang a tua tawh i kalsuan ahih manin ah tuni-in ah Ellen G. White a pen a kisang hi. In ah Ellen G. White Lai Siangtho mate dotna om in ah bang hiam cih leh ama laigelhte le Lai Siangtho koici kizop hiam cih mate kidotnate om a. Ellen G. White mahmah in ah bang ci hiam cih leh ka laigelhte pen khuavak neu zaw hi a, khuavak lian zaw ah tua in ah hong makaih ding hi ci ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho pen a nawmpi, a rulpi mate, a lu pen hi a, tua Lai Siangtho ah maw, Ellen G. White i lai-atte in ah hong tunpih zaw ding hi. Lai Siangtho pen maw, khuavak lian zaw in ah na na gen hi. Tua manin ah ei Seventh Day Adventist ten zong Ellen G. White writing te pen Lai Siangtho sangin ah a sang zaw kikoih peuhmah lo in ah maw. Ahi hangin ah eite i nuntak zia le Lai Siangtho i tel zawk nadingin ah tampi tak hong huh theihna hih ama writing tampi tak om ahi ve maw. En leng ama i lungsim pana hong suak mate, ama deihna banga a at hi peuhmah lo in ah a nuai-ah en leng pen Lai Siangtho mun a lak pen tampi tak om hi. Lai Siangtho tungtawn mah in ah hun lui lai-a Paul-te, Peter-te mate, tuate in ah Lai Siangtho sungah tua bang tua bang ci hi, tua bang tua bang hi ci a gen mah bangin ah amah in zong Lai Siangtho panin ah tampi tak la hi. Hih takah bang om hiam cih leh, Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, amah in, note in Lai Siangtho na telcian kei uh hi, Pasian kammal hoihtak simin Khristian picinna lunggulh hi le uh cin, pawlpi thu lamlak na kisam kei ding uh hi. Note in Pasian kammalte awlmawh lo na hih manun Pasian in pawlpi thu lamlak hong pia ahi hi, ci ve. Testimony for the Church ci-in ah volume 7 ciang mate, volume tampi ciang a om, tua taka a genna bang om hiam, hihte pen a taktakin a ci leng Pasian maipha zongin ah mate, eite in ah i nuntakna ah maw, Lai Siangtho deihtak a telcian hi leng kisam lo hi ci ve. Ahi hangin ah tua Lai Siangtho pen no deih banga telcian lo na hih manin ah tua adingin ah Pasian in hong pia hi ci ve maw. Tua ahih manin ah ama ate zong pen tampi tak kiphattuam, phattuam lawh in ah, ahi hangin ah ei Seventh Day Adventist ten ama i gen cih mah bangin ah Lai Siangtho sangin ah kisangsak zo ngei lo hi maw. Ellen G. White nasepnate sungah gen zawh loh hamphatna lianpi i nei hi. Lai Siangtho bu a man a laptoh mahmah laitakin eite zong ama kiang pan bang khuavak i ngah thei diam? Kei le, hun nununga a diakdiakin ah i upna bang hiam cih leh Ellen G. White Kamsangnu pen hun nunung a dingin ah Pasian in ah hong piak kamsang hi ci i up mah bangin ah ama i lai-atna panin ah mailam hun thupiang ding le bangci kigin ding, bangci nuntak ding cih pen tampi tak mate gen zawh lo in ah eite hong pia hi cih tuni-in ah gen nuam hang. A tawpna ah mi tampi in ah Lai Siangtho buppi bangci hi lo zaw in teeltuam pawlkhat peuh sim lel uh ahih manin bang upkhialhna peuh nei uh ahi hiam? Lai Siangtho mun khat bek sim a, mate, a tua tawh eite in ah ei ngaihsutna tawh deihtaka i behlap tohte, mate, tuate in ah paikhialhna om hi. Bang hang hiam cih leh tua mun khat pen bang tawh kituak a hiam cih, a tua a panna le bek tham lo a context le ama buppi bang a deihna hiam cih, mate, tua pen i sinkhiat kei a leh Lai Siangtho mun khat bekin pen ei deihna le utna lama kaih a, mate, topical sermon a tua banga paikhialhna tampi tak om hi. Tua pen kidop mahmah ding hi cih gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Mate a lian 11 a neu 11na bang ci hiam cih leh Jesu in ah tuiphum Johan vai a genna ah leitung mi khempeuh sung pan tuiphumpa Johan a lian pen ahi hi. Ahi zongin ki-ukna sungah a neu pen a cihte nangawn Johan sangin ah lianzaw hi a ci hi. Lai Siangtho gelh het lo kamsang khat Jesu in hong pulak hi. Lai Siangtho sung laibu khat zong a nei lo pa in kamsang taktak mah hi thei veve cih thu koi bangin ah hong theisak ahi hiam? Hih thu panin SDA ten bang thupuak i ngah kha hiam ci ve. A khatna hih takah ka lungsim ah hong om pen bang hiam cih leh Johan pen Lai Siangtho at het lo a, a tua a nu sung pana a suak mihingte khempeuh pana a lian pen thupi hi ci ve maw. Jesu a dingah zong thupi, a hun hong, ama i hong pusuah hun zong thupi mah hi. Mate, tua mihing hihna hi a, ahi hangin ah Jesu i cihna, Jesu pen mi khempeuh i Topa ahi mah bangin ah te mai ettuam nei lo a, mate. Hih leitungah ahi a leh amah pen mi en mahmah zong a nasepna zong thupi hi, mate. Mite kisiksak in ah, tuiphumsak in ah, Jesu a dingin ah lampi sialpa hi mawk ahi ve maw. Zong kiniamkhiat mah hi, mate. Mi hampha mahmah hi a, ahi hangin ah a tua bang i letna pen vantung gam ah hi leh a neu pen hi zaw lai ding hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh Jesu in ah mai ettuam, deihsak tuam nei lo. Maw, deihsak tuam. Johan pen tua bang eite vantungah milianpi hi kha inteh zong i cih khak a leh Pasian in ah a itna a kibang a tate tua takah a neu pen Johan sangin ah zong lian zaw ding hi ci mawk hi, mate. Gentehna in ah Thomas in ah Jesu pen va lawng ahi ve. Va lawng tektek in ah thokik hi ci. Mate, amah pen a teci khauh lua zong a va lawng tektek pa mi hampha mahmah ahi ve, mate. Tuate a mah zong lungdam mahmah. Ahi hangah Jesu in ah bang ci hiam cih leh kei hong mu lo a, mate, kei hong mu lo a hong umte Thomas sangin ah hampha zaw lai ding hi ci mawk hi, mate. Tua hi in ah, tua takah eite in ah, mate, SDA te in ah hih teng panin ah bang thupuak ngah ding hiam cih pen ngaihsutna tampi om kha mah inteh, ahi hangin ah tua point nihna hong gen ning maw. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho bek mah ci a SDA bek i hi het kei hi, pawlpi dangte in zong ci tek uh hi. Hi napi pawlpi dangte in Lai Siangtho sung pan mah doctrine tuamtuamte koi bangin ah mukhe thei hi ding uh hiam ci. Doctrine pen a tuam tek om ahi ve maw. Baptist ka hih lai uh a, siate khat kiangah, "Sia aw, min doctrine gen ngei ngai ven. I doctrine bang a le?" ka ci a leh, "I doctrine pen," ci-in ah Lai Siangtho hong lak hi-in ah, "I doctrine pen hih Lai Siangtho ahi ve," ci mawk ahi ve. Nak zai lua kisa maw, a bang teng a hiam zong. Hi-in ah, i cihnopna, doctrine ci-in ah tua mun khat bek tawh hi lo ahi ve maw. Mun khat bek tawh hi lo in ah, tua mun tuamtuam ah i lak a thu picing khat pen, thuguipi khat pen i paipihna ahi ve, doctrine kician pen ahi na. Tua hi lo in ah, mun khat, Lai Siangtho mun khat pan a tradition tawh, upna tawh, maw, i upmawh teng tawh i gawmkhop ciangin ah tua pen doctrine paikhial tampi tak om hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua manin ah ei i doctrine, mite in ah Lai Siangtho bulphuh tek i hi a, ahi hangin ah tua Lai Siangtho bulphuh tek ah a diakdiak in ah A27 Belief te bang en leng, i topic khat ah pen Lai Siangtho mun a zalom a om ahi ve. Tua teng a kigawm khop ciang in ah doctrine khat, mate, tua khat hong piang, upna gui khat, khat, khat cih bang in ah tua tunga eite a dingte hi hang cih tuni in hong gen nuam ing. Tuate khempeuh in ah scripture alone, mate, Lai Siangtho bek hi cih, mate, tua a gen nopna, Lai Siangtho foundation, tua bulpi panin ah i doctrine pen hong dingkhia hi cih tuni in hong gen nuam ing. Kei le i genna tua teng hisak phot ni in ah, lungdam in ah i kikupnate zong in ah tuni in ah a kisam bang in ah, mate, inn ah zong sim kik zel ni in ah, maikalte zong kikum toto ni maw. Lungdam ei le tuni in ah Sabbath School lesson discussion pen mansak ni in ah, thungetkhopna khat bawl ni, mate. Thungetkhopna khat bawl ni in ah, tua takah i thunget nading in ah, no zong a ngaite khempeuh zong lungsim thungetna na nei un la, nupi naupaite i Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Niang Bawi le, mate, Nu Niang Niang, no, ya, Lal Bawi i zi, tua lo a dang zong om lai inteh, tuate a ding in ah cidam taka neih theih nading. Tua khit ciang in ah thongkiate, Tang Pau Za Mung, Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Pa Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, Khai No hong ciah tai te mate, tua zong lungdam ko ni in ah, tua khit ciang in ah, Sabbath nisim a i thungetpih ahi a dam lo, Pa Peter Khai Pi, Sia Nu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Daily Sun, Pa Thang Khan Lal, tua khit ciang in ah Nu Man, Laitui khua, tuate thungetna phawk ni in ah, den a i gen ahi, lungdam kohna mate, Sia Thang Khekte i zong in ah, Nu Huai Cingte, Tang Khai To Note i suahtakna zong, tua zong lungdam ko khawm ni. Ken thungetna a ging in ah hong nei khe ning in ah, tuni in ah hih online pan in ah a ngai a tate khempeuh in ah lungsim thungetna tawh pang khawm ni. Kei le thungen ni. Siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, nangmah hoihna nong itnate hang in ah Topa, tuni na Sabbath ni siangtho in ah Topa, nangmah hong itna tanote a ding in ah na thuthukte kikum khawm in ah Topa, hawmkhiatna nei thei ka hih man ah lungdam ung. Ka mawh ka khelhna pi mah tawh Topa Pasian hong pai hi ung, himah leh Topa hong puah hong zun leh santak biakpiakna hong bawlsak thei ka Pasian, nangmah bek kong muang uh hi. Na tokhom mai-ah Topa kong om laitak un ah Topa Pasian, nangman na hehpihna khut tawh hong len in ah Topa, ka nuntakna vuah nong ompih nang nangmah khutsuak kong ki-ap uh hi. Ka kim ka pam thupiangte ka ngaihsut uh ciangin ah Topa, lungkham in ah zan ihmut lahnate ahi zongin ah Topa, lungkhamna tawh Topa Pasian ka kituamcip uh a, himah leh Topa, tuni in ah Topa, nangma thute ngaihsun in ah nangma sungah Topa khamuannate ka zon uh ciangin ah noptuamna le lungmuanna lianpite hong neisak ka Pasian, nangma tungah a thakin ah lungdam thu hong ko ung. Tuni in ah Topa Pasian, ka omna gam uh Malaysia nangman thupha na pia a, hih natnate tungtawn in ah Topa Pasian, nisim nisim in ah Topa gualzawhnate nong pia a, aw Topa Pasian aw, mai Monday ciangin ah nasepte pawlkhat kipan thei ding cih thu hoihte ka zak man ah lungdam ung. Topa Pasian, a nate hong kibehlap lo in ah nangman hong cidamsak a, hih natnate khempeuh Malaysia panin ah Topa virus-te a sawt lo in ah nong siansak nang in ah nangma khutsuak kong ap hi. Tuni in ah Topa Pasian, leitung mun tuamtuam ah hih natnate hangin ah a om Topa na tanote ka phawk uh hi. Nangma Kha Siangtho in ompih in, nangman aw damnate hong piaksak in, gam tuamtuamte Topa Pasian aw, nangman damnate hong piaksak a, suakta taka nasepna bek tham lo, suakta taka nangma biakinn siangtho pai a Topa na min phat a hun nuamtak ka zat nang hunte Topa Pasian aw ka ngaklah uh hi. Aw ka Pasian, tua bang hunte nangman hong pia ta in aw. Malaysia kumpite, Malaysia a damlo a en ahi siavuan siamahte, health worker-te, damlo Topa lupna tunga om ahi a tul val tham Topa Pasian aw, hih natna hanga a om na tanote zong ka phawk uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak in ah hong damsak ta in. Kawlgamte zong ka phawk uh hi, Topa Pasian nangman ompih in, damnate hong piaksak a, ka nu ka pa ka u ka naute sep le bawlnate nuamtakin ah a zop theih nang un ah nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, ka pawlpi mi khat ciat nangman thupha hong piaksak in. Tuni in ah hong gen lo, haksatna a tuak, lungkham le Topa sinkham, aw dawimangpa i hencipna a a thuak na tanote Topa haksatna tuamtuam om leh tuni Sabbath ni, suahtak ni, dam ni le lungdam ni in ah Topa Pasian amaute in ah a lamdang in ah Topa na man hong piaksak ta in. Aw ka pawlpi uh panin ah Topa nausuak naupaite ahi Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Niang Boih, Nu Niang Niangte Topa Pasian ka phawk uh hi, a dang zong om lai ding Topa na man thupha hong piaksak in cidam takin ah a naupainate uh dampih in ah Topa Pasian nangmah na thupha tawh Topa cidam in ah nausuak a nangmah hoihna nong muhsak nang le pawlpi mite Topa Pasian nangman nong khantohsak nang, nangman thupha hong piak nang kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian a thongkiate ahi Pau Za Mung, Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Paute ka phawk uh hi Topa Pasian. A dang ka Zomipihte zong om hi. Tuni in ah Topa Pasian amaute suahtak theih nang a lampi a honsak thei ka Pasian nangmah na hi. Nangmah khut sung ap ung ei Topa. Sawt lo in ah suakta Topa. Nangman a lamdang a na nasepnate Topa teci a pang thei dingin a na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin ah thong ah om mah leh Topa a lungsimte uh suakta a Topa Pasian a taksate uh cidam in ah Topa Sabbath nopna a lamdang Topa tu mahmah in ah zong Topa na tanote hong piaksak ta in. Aw ka Pasian hihte bek tham lo in ah tuni in ah Sabbath ni sim a Topa min lo a thu kong ngetsakte uh ahi Pa Peter Khaipi, Siamah Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Deili San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Man Laituite zong ka phawk uh hi Topa. A natnate tuam hi phial mah leh Topa damna a pia thei ka Pasian nangmah khut sungah kong ap uh hi Topa. Nangmah damna Mangpa Jesu tuni in ah a lamdang in ah amaute kiangah hawh in ah damnate Topa Pasian hong piaksak in. Na thupha na itna tawh hong tuam in Topa nangman hong kepsak in ci-in nangmah khut sungah kong ap uh hi. Tuni in ah Topa Pasian nangmah Topa om takpi a nangman nasem takpi na hihnate Topa Pasian tukal sungah ka pawlpi un ah ka tuahna tungtawn in ah nangman nong lah man in ah Topa na min kong phat hi. Aw Topa Pasian aw khaino thonginn panin ah Topa nangman suahtakna nong pia a nangma hoihnate mu in ah Topa damlohnate om het lo in ah cidam in ah inn lam zuan thei bek tham lo in ah Nu Huai Cingte nu ta zong Topa lungdam takin ah zato panin ah inn zuan thei man ah Topa lungdam ung. Topa Pasian aw a naungek zong Topa nangman damnate Topa hong piak suaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian Sia Thang Khekte innkuan zong Topa hun beisa ka thungetsaknate uh te Topa nangman na thei a zani mahmah in ah zong Topa Pasian ka ngetsaknate uh Topa nangman na thei hi. Tuni in ah Topa na hoihnate kilangsak in ah tuzan mahmah in ah inn lam zuansak a Topa Sabbath tawlngaknate Topa Pasian aw thong sung hi lo in ah Topa inn lum ah Topa Pasian nangman nong zatsak man in ah lungdam ung. Nangma Kha Siangtho ompihna le na makaihnate amau innkuan sungah tu le tawntung in ah nangman hong omsak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian na thupha hang bek mah in ah tuni in ah tuni ciang dong ka sem ka bawlna ka hihna khempeuh uah nangman nong ompih a ka pawlpi mimal kim nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian ka mailam hun uhte tu laitaka ka khuahun paiziate Topa telsiam a nangma maipha zong a innkuan kim a Topa Pasian aw nangma sungah Topa a buk muanhuai taka Topa Pasian a om innkuan kim Topa nangman hong suaksak ta in. Hih bangin ah Topa Pasian nasem khia thei lo in ah khasum sang lo in ah om hi mah leh ung Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian aw na mi siangtho mun tuamtuam panin ah nek le dawn ding zat ding sum le pai a kisam bangte Topa Pasian nangman hong gelsak in. Topa Pasian hih vaite hong veng hi mah leh Topa operasi ei zong a tuamtuamte om ding hi cih thuthangte tampi tak thei hi ung. Hi mah leh Topa nangma phal lo in ah Topa kumpite in ah khat zong sem thei lo ding ahih manin ah tuni in ah na mi siangthote Topa nangman hong khual in aw nangman hong ompih in nangman hong kem in ka nisim nuntakna vuah Topa nangma Kha Siangtho in nong ompih a nong makaih a Topa Pasian a lamdang a nong ompihnate lungdam ko khawm in ah Sabbath khat khit Sabbath khat Topa ka nuntakna ka nisim nuntaknate vuah a lamdang in ah nong ompih nang hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawm in ah pihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le. A za ngai tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen.